المنافق والغلام الصبي والسفهاء. وإن شئت أن لا تكشف عيبك لا تكشف عيب غيرك، كما يقال: لا تقل لا تسمع، ومن دق دق. وإن شئت أن لا تسمع كلاما غليظا فلا تقل للغير كلاما غليظا. ولا تترك أخلاء أبيك، فإن أخلاء الأب ميراث للابن. ولا تأمن من أعداء أبيك، ولا تدخل ولا تتكلم بين المرأة وزوجها، وبين التلميذ وأستاذه، وبين العبد ومولاه، وبين الأب وابنه. ثم اعلم أنه ينبغي لكل طالب علم أن يقرأ ويحفظ هذه الرسالة، ويطالعها ويستعملها في كل زمان، أو تقرأ عليه ويستمع ويحفظ ما سمع، لم يجده ولم يسعى إلى تحصيله، ولم يصبر على المشقة فيه، ولم يحصل Keadaan. Bersandaran. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال المؤلف الإمام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كما قيل, akadhi ollèna èdhâbuwâghi ponapa dhâbu. كما قيل, akadhi ollèna èdhâbuwâghi ponapa dhâbu. Kadhi ponapa dhâbuna? كن عالما أو متعلما أو محبا لهم. كن, bâdâ'â pasèra sampèyan. كن, bâdâ'â pasèra sampèyan. عالما, panèka dhâddhi orèng sè alèm. Dhâddhi orèng sè alèm. Dhâddhi orèng sè alèm. أو متعلما, atabâ dhâddhi santrè. Atabâ dhâddhi orèng sè nyarè èlmo, padâ. أو محبا, atabâ dhâddhi pecinta. أو محبا, أو محبا, atabâ dhâddhi pecinta, لهم, dâ' ka ulama atau dâ' ka alèm. كما قيل, akadhi ollèna èdhâbuwâghi. Akadhi ollèna èdhâbuwâghi, ponapa dhâbu? كن عالما, كن, bâdâ'â pasèra sampèyan. عالما, panèka orèng sè andi' èlmo. Panèka orèng sè andi' èlmo, أو متعلما, atabâ orèng sè nyarè èlmo. Atabâ orèng sè nyarè èlmo, أو محبا, atabâ orèng sè cinta, أو محبا, atabâ orèng sè cinta, لهم, dâ' ka alim. لهم, dâ' ka alim. Alasanna, فإن الجهل, karana saongghuna budhu. Fa innal jahla, karana saongghuna budhu, la yakunu, panèka tadâ' ponapa, la yakunu, panèka tadâ' pasèra, shahibuhu, orèng sè andi' kabudhuwân, pasèra orèng sè andi' kabudhuwân, ma'dzur, èangghep ondur. Fid dunya, è dâlem dhunnya, wal akhirati, bân akhèrat. Wal muttasifu, dhinèng orèng sè aparsèpadhân. Wal muttasifu, dhinèng orèng sè aparsèpadhân, bihi, kalabân jahal, bihi, kalabân budhu, maghbunun, panèka tertipu. Maghbunun, panèka tertipu. Fihima, è dâlem dhunnya akhèrat. Maghbunun, panèka tertipu, fihima, è dâlem dhunnya akhèrat. Alasanna, li'anna syarafahuma, karana saongghuna kamoljâ'ânna dhunnya akhèrat, karana saongghuna kamoljâ'ânna dhunnya akhèrat, ma'al ilmi, panèka tettep è dâlem sartana èlmo. Maka panèka akadhi, ma'al ilmi, panèka è dâlem sartana èlmo. Kama qila, akadhi ollèna dhâbuwâghi. Ponapa dhâbu? "Man arada dunya falyattajir." Man, dhinèng pasèra orèng. Arada, panèka lamon akarep pasèra orèng. Panèka lamon akarep pasèra orèng. Ad-dunya, dâ' ka dhunnya. Falyattajir, maka adhâghângnga pasèra man. Falyattajir, maka adhâghângnga pasèra man. Wa man, bân dhinèng pasèra orèng, arada, panèka lamon akarep pasèra man, al-akhirata, dâ' ka akhèrat. Al-akhirata, dâ' ka akhèrat, falyatazahhad, maka zuhud pasèra orèng. Falyatazahhad, maka zuhud pasèra man. Wa man arada, wa man, bân dhinèng pasèra orèng, arada, panèka lamon akarep pasèra man, kilaihima, dâ' ka kaduwâna, dâ' kaduwâna dhunnya bân akhèrat. Kilaihima, dâ' kaduwâna dhunnya akhèrat. Falyata'allam, maka ajhâr èlmo pasèra man. Nah, ini terus. Falyata'allam, maka ajhâr èlmo pasèra man. Fa inna man, karena saongghuna orèng. Fa inna man, karena saongghuna orèng. Intaqala, lamon apinda. Intaqala, lamon apinda pasèra man. Apinda minad dunya, dâri dhunnya. Baqiya, maka tettep. Ma ponapa parkara, ma ponapa parkara, jama'a sè ngompollaghi pasèra man, jama'a sè ngompollaghi pasèra man, hu dâ' ka ma, hu dâ' ka ma, fiha, è dâlem dhunnya, fiha, è dâlem dhunnya, tettep siwal ilmi, salaènna èlmo. Siwal ilmi, salaènna èlmo. Alasanna, fa innal ilma, karana saongghuna èlmo, fa innal ilma, karana saongghuna èlmo, rafiquhu, panèka kancana man, rafiquhu, panèka kancana man, fil qabri, è dâlem alam kobhur. Fil qabri, è dâlem alam kobhur. Wa anisuhu bân penghibur atau pabhungana, apa ya? Pabhungana man. Wa anisuhu bân pabhungana man. Wa firashuhu bân lama'an man. Wa firashuhu bân lama'an man. Wa tahtahu bân è bâbâna man. Wa jambuhu bân kanca. Wa jambuhu bân kanca mangkadhâ man atau ondhurrâ man. Wa jambuhu bân kanca ondhurrâ man. Wa zaduhu bân sangona man. Wa zaduhu bân sangona man. Samangkèn alanjutaghi sè bâri'. Sè bâri' nèka abahas tentang macem-macemma èlmo. Macem-macemma èlmo bâdâ duwâ', bâdâ sè kasbi, bâdâ sè sama'i. Kasbi nèka bisa èkaollè kalabân cara usaha, ajhâr, ajhâr terros, maca kètab, soro ghâniadâ'ân ulama. Tapè mon sama'i nèka èlmo kèdingan. Carana èlmo sama'i nèka sè pas èkaollèya kodhu toju' bân ulama, kodhu abhârengngè ulama, sè palèng penting kodhu cinta dâ' ka ulama. Kodhu cinta dâ' ka sè molang. Kodhu senneng dâ' ka sè molang. Kodhu senneng, kodhu andi' tatakrama ka sè molang. Kodhu sopan ka sè molang. Nèka èlmo kèdingan. Sebenarnya, meskipun ta' èlmo sama'i, cinta itu, senneng dâ' ka sè ngajhâr, nèka merupakan modal utama untuk ngaollè èlmo, baik kasbi atau sama'i. Paham? Ta' mungkin mon orèng bâji' ka sè ngajhâr, sampèyan pas andi' èlmo, pas ollè èlmona sè ngajhâr. Ta' mungkin. Sampèyan ta' mungkin dâteng ngajhi kanto mon sampèyan ta' andi' rasa senneng ka èlmo bân ka orèng sè andi' èlmo. Paham? Paham. Kenapa harus senneng dâ' ka orèng sè molang? Kenapa harus senneng dâ' ka sè ngajhâr? Kenapa harus senneng dâ' ka ulama? Dalam konteks sama'i, karena bâdâ dhâbuwân, katènè kadhâbuwân. Dhâbuna Rasulullah, "Kun aliman au muta'alliman au muhibban." Dhâbuna Rasulullah, "Sampèyan dhâddhiyâ orèng alèm, orèng sè andi' èlmo. Sampèyan mon ta' bisa dhâddhi orèng sè andi' èlmo, au muta'alliman, ajhâr, atabâ dhâddhi orèng sè ajhâr èlmo, mendalami èlmo." Nah, sampèyan mungkin ajhâr di kitab, nulis. Nèka muta'alliman. Muta'alliman itu, santri itu tidak terkhusus untuk anak-anak yang bersekolah di pondok saja, di mana pun. Pokok ngajhi kitab nèka èkoca' santri. Paham? Pokok ngajhi kitab nèka èkoca' santri. Selain ngajhi kitab, nèka èkoca' mahasiswa atau siswa. Paham? Pon. Mon ta' bisa dhâddhi orèng alèm, ta' bisa dhâddhi santrè, jadilah yang ketiga, dhâddhi napa? Muhibban, para pecinta ulama. Sala ta' bisa ngajhâr, sala ta' bisa ngajhi dhibi', bâgiyân sè ngajhi, bâgiyân sè ngajhâr èkabâji'i. Nèka sè nomer empa'. Apa sè nomer empa'? Para pembenci orèng-orèng andi' èlmo. Sala la ta' èdukung, sala la ta' èbiayaè, sè bâdâ digembhosi, ècegghâ, èlarang, èkabâji'i, ènyèrèghi bhâtènna, mè' dâdâ ngajhi. Nèka dhâddhi sètan nyamana, paham? Mon bâdâ orèng sè nganèka, jhâ' toro', paham? Meskipun berstatus ustad. Karena banyak orèng nèka mosona, cobâ'âna nèka status yang sama. Mon tokang penca', maka cobâ'âna tokang penca' kèya. Paham? Mon kèyaè, maka cobâ'âna kèyaè kèya. Paham? Mon padhâghâng, padâ padhâghângnga kèya. Mal pahaman? Mon tokang, padâ tokangnga kèya. Paham? Bânnya' sè atokaran sabâb arebbhu' lahan. Orèng tanè, enten ta' bânnya' atokaran orèng tanè biyasa. Bâdâ sè atokaran sabâb tanè. Sakonè' kan ngghi. Sè bânnya' arebbhu'ân tana. Tapè mon arebbhu'ân tanè, yo, sakonè' biyasa. Mon santrè, mosona padâ santrè. Mon ustad, mosona cobâ'âna ustad kèya. Lebbi Pangèran èberri' napso. Semuanya ini èberri' napso. Lha dâ' remma. Sèttong kan amoso, moso napsona dhibi'. Moso terberat nèka moso napsona dhibi'. Èberri' ujian bi' Pangèran. Aya èberri' orèng alèm dinna'. Lha nèka dhâddhi saingan. Lha saingan nèka mon didasari bi' napso, maka dhâddhi rosak. Tapè mon saingan èdasari bi' karena tako' ka Pangèran, maka nèka dhâddhina bagus. Dhâddhi bersaing, tapè jhâ' dhâsarè kalabân napso. Bersaing dhâsarè karena lillah. Wah, ngajhi. Bersaing sampèyan menjadi yang terbaik, tapè dhâsarè karena Ghustè Allah. Paham? Jadi, bersaing itu bâdâ dua dhâsarra. Pertama, èdhâsarè napso. Nomor dua, èdhâsarè bi' lillah. Sampèyan ngajhi, pas è madâjâ ngajhi, iri è madâjâ polana ngajhi, maka dhâsarè lillahi ta'ala. Pairi karena Ghustè Allah Ta'ala. Mon iri karena Allah Ta'ala, pas padâ santa' ngajhina. Tapè mon iri karena dhâsar napso, dhâsar napso, maka dâ' remma madâjâ sè terro bhungkara. Ma' tèmor ngajhi, ma' bârâ' ngajhi. Ngajhi Qur'an, padâ malè Qur'an ma' bârâ'. Mon èdhâsarè napso, dâ' remma cara sè ma' bârâ' terro bhujârâ. Dhâsar napso. Paham? Mon dhâsar bi' lillahi ta'ala, ma' tèmor bânnya' morèddhâ, ngajhina bânnya', kèyaèna molang, dâ' remma ma' bârâ' sè terro molanga kèya, sè terro bânnya' kèya orèng-orèng sè ngajhi. Nèka dhâsar karena Allah. Paham? Onèng dhâsar mangkèn? Apapun statusnya, mesti bâdâ napsona è dâlemma. Paham? Tapè sebagai orèng-orèng andi' èlmo, sampèyan kodhu sadar, kodhu andi' dua prinsip, kodhu onèng jhâ' bahwasanya saingan itu bâdâ dua dhâsar, sèttong èdhâsarè napso, dua èdhâsarè bi' lillahi ta'ala. Paham, Badrus? Tako' jhâ' pas saingan tokang, saingan Ikmal soghi, Badrus kala saing, bi' Badrus èngonjhângaghi tokang santet. Ikmal lè kalako. Ajâ dhibi' kalako. Èsantet dhibi' lè plak, plak, so. Nah, ini ta' bagus. Paham? Oh, Ikmal soghi. Soghi. Zaka miskin. Ngonjhângaghi santet ka dâ'-emma, mandâ'-emma na ghâllu. Ètoro' dâri cèdhâ' mèlè la. Kopèngnga kadhâng pabârâ mèlè ngalèngngaghi ghâjâ. Nah, ini kan ta' ollè, paham ngghi? Ta' ollè. Bersaing dengan cara sè bagus. Jhâ' ongghâ dengan cara maghâghâr orèng la. Nah, sampè' ini kepahaman? Kun aliman au muta'alliman au muhibban lahum. Dhâddhiyâ bâ'na, dhâbuna Rasulullah, dhâddhiyâ bâ'na orèng sè alèm. Mon ta' bisa dhâddhi orèng sè alèm, dhâddhiyâ bâ'na orèng sè nyarè èlmo atau dhâddhi santrè. Mon ta' bisa, bâ'na dhâddhiyâ orèng sè cinta dâ' ka orèng-orèng sè andi' èlmo. Mon hadis sè juwâdâ'ân bâdâ tambâna, "Wala takun khamisan." Bâdâ sè, "Wala takun rabi'an." Jhâ' dhâddhi sè terakhir. Apa sè terakhir? Dhâddhi jhârângkong. Apa jhârângkong? Dhâddhi orèng sala ta' senneng ka ulama, bâji' ka santrè. Mon bâdâ santrè, èojuk. Mon bâdâ morèd, èbâdâk. Morèd tèdung è kardhu, èsèra. Èsèra. Arapa? Bâji' cè' cermeddhâ, santrè jâ ta' andi' akhlak. Jâ la kala santrè kèng ta' andi' akhlak. Sè asakola, sè ngajhi kan mè' lè onèng akhlak. Akhlak. Mon santrè èangghep bi' sampèyan pas soccè, sala rajâ. Sala rajâ, paham? Jadi memang santrè nèka memang bobrok, santrè nèka memang ta' andi' akhlak. Sè ngajhi kèng ma'lè akhlakka samporna. Paham? Ya, jadi wis ta' diajhâri, iyâ, dinah kok komentar lagi. Obu' èghuntengnga, èmoraghâ. Sepèda, èobu'â sè asalla, sè asalla apa nèka, Man? Jupiter, dhâggi' bherri'â kabellingan, èobu'â Ninja, kan. Iyâ, jhâ' rèng santrè bobrok, kok. Santrè mangola. Bânnè dâ' iyâ maksudda. Sampèyan makè ta' ngartè. Kan sampèyan la ajhâr èlmo. Semestinya mon la ajhâr èlmo sajân bhâghus. Jhâ' ngolang dhi bâbâ polè, paham, Man? Sampèyan la 10%, tinggal nambâ 11, 12. Jhâ' ngolang dâri nol polè. Pabhidhâ antara sè ta' kamaso'an èlmo sakalè bân sè la marè kamaso'an èlmo. Paham? Apa, wah? Kun aliman, dhâddhiyâ bâ'na orèng andi' èlmo. Mon ta' bisa dhâddhi orèng sè nyarè. Mon ta' bisa nyarè èlmo, dhâddhi orèng sè senneng ulama. Mon ta' bisa dhâddhi sè nomer tello', dhâddhi sè, apa sè terakhir? Dhâddhi jero. Arapa? Mè' pas èsoro jhâ' dhâddhi orèng budhu. Fa innal jahla la yakunu shahibuhu ma'dzuran fid dunya wal akhirah. Orèng sè andi', orèng budhu, budhu sè ghairu ma'dzur, kan bâdâ budhu ma'dzur, bâdâ ma'dzur, bâdâ ghairu ma'dzur. Lah, orèng sè budhu nèka ta' èangghep odzur. Orèng sè budhu sabâb ghairu ma'dzur, artèna bâdâ sè ngajhârâ, sekitarra orèng-orèng sè nyantrè kabbhi, bâdâ kèyaè, tapè ta' endâ' ajhâr, nèka èkoca' jahil ghairu ma'dzur. Bi' Ghustè Allah èangghep dhusa. Paham? Lah, samangkèn orèng budhu nèka ta' èangghep odzur bi' Ghustè Allah. Ta' èangghep odzur neng duwâ' roma, yakni dhunnya ta' èangghep odzur, neng akhèrat ta' èangghep odzur. Sampèyan nèka paham? Ya, artèna orèng budhu nèka odi' neng dhunnya hanya jadi beban. Paham? Karena jhâ' dhâddhi orèng budhu. Pènter, pènter alako. Patao carana nokang, patao carana aghâlâi lulu, patao carana ngècor, patao carana ara-akora, patao carana abângon roma, patao kabbhi. Lebbi patao tentang syariat. Paham? Karena syariat nèka modal untuk ibadah dâ' ka Ghustè Allah. Sedangkan tokang, ajhâr carana ngècor, ajhâr carana aghâbây roma, nèka modal untuk mengarungi dunia. Jadi dua-duanya harus abhâreng. Paham? Harus abhâreng. Wal muttasifu bihi maghbunun fihima li'anna syarafahuma ma'al ilmi. Orèng budhu, orèng budhu nèka tertipu neng dhunnya akhèrat. Sedangkan arapa mè' pas èkoca' tertipu? Karena moljâna kaodi'ân nèka mon orèng nèka odi' andi' èlmo bân ngamal ka èlmona. Paham, man? Mon tao molja, ngajhi pagenna, amallaghi èlmona, sebbhârraghi èlmona. Nèka molja mongghu Ghustè Allah. Paham? Jhâ' sè bâri', mon la andi' èlmo, la ngartè aghâma, ta' osa mènta ciom tanang ka sampèyan. Ta' osa mènta orèng mènta hormat ka sampèyan. Ta' osa mènta ghellâ' ka orèng. Sampèyan pon la molja bi' Ghustè Allah. Ketika èpamolja bi' Ghustè Allah, semua makhluk akan memuliakan sampèyan. Paham? Tapè mon Ghustè Allah kadhung maèna sampèyan, semua makhluk èna'aghi ka sampèyan. Contoh, ambil contoh. Orèng pernah azina. Orèng pernah azina nèka dihinakan oleh Ghustè Allah. Paham? Èancam bi' Ghustè Allah. Zina nèka dhusa, maso' dhusa rajâ. Berarti maso' orèng hina. Pertama, orèng sè palèng hina nèka orèng sè musyrik. Nomor dua, zanin. Pelaku dosa besar, pelaku zina. Nèka dihinakan bi' Ghustè Allah. Lah, ketika dihinakan bi' Ghustè Allah, maka semua makhluk akan menghinakan. Coba, sampèyan nèngalè orèng pernah zina. Sallimna. Mon acarèta tentang zina, sampèyan adu'a, "Allahumma sallimna minaz zina wa muqaddimiha." Paham? Coba du'aan. "Allahumma sallimna minaz zina wa muqaddimiha." Ya Allah, moga-moga pasalamet, moga-moga manyalamet ajunan dâ' ka kaulâ dâri perzinahan bân permolana perzinahan. Apa permolana perzinahan? Car-pacaran, mokka' ta' kodhungan, tèla ta' kodhungan, ollè ta' todus, mokka' rok, tèla ta' ollè todus, mokka' kalambhina. Akhèrra karo tang-potang bân tho-katho. Entar ka Bali. Jhâ' ka Bali. Entar ka Sungai Lo'na. Apa? Ajemurah. Nèka kan ta' totodus dhunnya. Nèka muqaddimiha. Nèka permulaan, mola sampèyan mokka' aurat, lebbi raddhin. Apa ta' lebur orèng? Jhâ' kabâlâ zakat ta' bâ'na. Paham, ghi? Pon. Pon. Ghulâ bherri' sèttong conto. Bâdâ orèng pernah zina. Pernah zina. Bi' Ghustè Allah pon èpaèna. Dâ' remma. Orèng-orèng ajhelling orèng pernah zina dâ' remma. Ya, èna orèng jhuwa, paham? Èangghep apa enjâ'? Ta' èangghep, kan? Coba la tèngalè. Tèngalè. Ta' èangghep dhâddhi rasana tatangghâ, dhâddhi rasana manossa. Arapa? Pernah zina. Lebbi andi' ana'. Andi' ana'. Ana'na jhung èangghebbhân èna polè bi' manossa. Arapa? Hasèl ana' iyâ dâri hasèl di luar pernikahan. Nah, nèka. Nèka conto jhâ' mon manossa nèka tergantung dâri orèng sè memandang. Paham? Mon Ghustè Allah nèka maèna, maka manossa nèka noro' èna kèya, maèna kèya. Paham? Mon kadhung ngangka', ta' osa mènta hormat sampèyan, la èangka' dhibi' Ghustè Allah. Paham? Berapa banyak kiai, contoh Kiai Khalil Yasin. Sèra sè ta' nyongkep Kiai Khalil Yasin? Sèra? Nyongkep kabbhi, kan? Arapa? Mè' pas bisa nyongkep. Jhâ' mon mowa kèra padâ bân Farhana ghâllu, paham? Padâ ghântengnga maksudnya. Tèngghi, tèngghi Iqmal. Arapa mè' Iqmal padâ bân Kiai Khalil Yasin tèngghina? Farhan mowan padâ bân beliau salèrana. Mè' Iqmal biasa-biasa saja. Badrus, ponakanna dhibi'. Ollè Iqmal la, arapa ta' èhormat? Arapa? Ta' andi' èlmo. Ajâwâb dhibi'. Ta' andi' èlmo. Paham? Kiai Khalil Yasin, beliau terkenal dengan humorisnya ketika aghâjâ' mamaso' èlmo. Samadhurâ onèng Kiai Khalil Yasin. Apa sebabnya? Karena èlmo sèttong ngettok. Èlmo èpamolja bi' Ghustè Allah. Sè andi' èlmo èpamolja bi' Ghustè Allah, maka orèng-orèng sè bâdâ neng dhunnya nèka mamolja. Kiai Khalil Yasin èpamolja, terkenal Samadhurâ. Arapa? Karena èlmo. Ada apa lagi? Paham? Bâdâ dua gambaran nèka, paham sampèyan? Kèng jhâ' bercita-cita engko' terro viral. Ta' osa. Paham? Sampèyan ta' mangèlè ngajhi. Ta' terro terkenal. Bânnè. Arapa? Karena sosial itu adalah jihad mangkèn nèka. Sekarang ini perangnya perang sosmed. Mon pessenna ghuru ghulâ, enga' nèka. Minimal kakè la nyella' neng beranda. Soro la nyella'. Kor la koca'an. La nyella'. Lebbi pas ngajhi. Nèka kesempatan besar nèka. Perang. Sampèyan coba aghâbây status galau neng sosmed. Galau. Kebiasaanna sè tokang Farhan raga lupa, Bang. Aghâbây sosmed galau. Status galau. Bu' ta' onènga orèng sè lè-pèlè nèka. Onèng nèka. Paham? Bu' ta' onèng orèng soro batal nèka. Mon andi' 3.000 pengikut, onèng kabbhi. Aja dengan satu kata-kata. Napa polè ngajhi? Tetapi, nah, meskipun sosmed itu sangat berharga, Can sè bâri' konsèbbhâ, can sè bâri' konsèbbhâ, orèng sè èberri' èlmo hanya orèng sè cinta ka èlmo. Èngghi sè nonton samangkèn nèka orèng-orèng sè cinta ka èlmo tok. Paham? Tapè mon dhunnya, arta, pèssè nèka èberri' bi' Ghustè Allah, meskipun orèng sè ta' cinta. Orèng sè cinta ka dhunnya, sè ta' cinta ka dhunnya, èbâghi bi' Ghustè Allah, èberri' kabbhi. Tapè mon èlmo, ta' èbâghi kecuali orèng sè cinta. Bânnya' sè nonton. Bânnya', mungkin ta' bânnya' mangkèn, dhâggi' ècongngo' polè, lagghu' ècongngo' polè, sampè' saterrossa. Insyaallah dhâddhi amal jâriyah. Nèka perrangnga santrè mangkèn nèka. Perrangnga santrè sè ca'-koca' rè, jhâ' karo aghâbây, jhâ' karo tebbhâr pesona, molaè è pondhuk. Wis bengis malolo. Jung tè-potèyan, mon apa mangkèn la ta' jung tè-potèyan? Jhâ' rèng pagghun orèng ajhelling dhâri nèka. Iyâ, bânnè ka orèng sè andi' èlmo maksud sè nga' nèka. Mon orèng sè ta' andi' èlmo, èngghi, jung radinan sampèyan èpèlè dhâggi'. Tapè orèng sè andi' èlmo ta' nèngalè dhâhir, ghi. Ta' nèngalè dhâhir, nèngalè nèka. Mon dhâbuna ghuru kaulâ, Syekhina Muhammad Najih, ngajhi bâ'na, ngajhi bâghenna, jhâ' en-maènan urusan ngajhi, patekkun, jhâ' karo tebbhâr pesona. Sakejjhâ'-sakejjhâ' ngupload, sakejjhâ'-sakejjhâ' ngupload neng pantai, sakejjhâ'-sakejjhâ' ngupload neng Gunung Gumitir, sakejjhâ'-sakejjhâ' ngupload neng Nongkesan, sakejjhâ'-sakejjhâ' ngupload neng attas kabungkaan, aèr-aèr apa yang petang lah. Nah, ini kan. Jadi, jangan hanya tebar pesona. Mun sampèyan keluaran pondhuk, sebar ilmu. Paham? Minimal mun ta' bisa molang, èngghi aghâbây story ulama, napa dâ' nèka sè kèrana sampèyan yang cinta dâ' ulama. Paham? Paham. Kama qila, kadhi ollèna dhâbu, "Man aradad dunya falyattajir." Mon sampèyan terro dhunnya, mon sampèyan terro bhâthè sè bânnya' neng kaodi'ân dhunnya nèka, mon terro soghi, falyattajir, maka dhâghângnga. Paham? Alhamdulillah, ibu dhâghâng. Sejahtera, makmur hidupnya. Paham? Jadi, mon terro soghi, dhâbuna Imam Ghazali, "Falyattajir." Dhâghângnga sampèyan. Dhâghâng jhuwâlân, ghi. Mon terro soghi, dhâghâng. Mon terro berkadhâ èlmona, mon terro berkadhâ dhunnyana, atanè. Arapa? Tanè itu kalawan sè cè' berrâ'ân. Sè ghi' nyèramma, anamen padi sè ghi' nyèramma, sè ghi' nyaka'a, sè ghi' nabura bluthong, sè ghi' namenna bennè. Sèng la towa-towa, la nyobâ'â. Nèka nangis. Mangkana, lho, nèka. Sè koca' ma' cè' berkadhâ orèng tanè nèka. Karena perjuanganna rajin. Mon dhâghâng, ngolat mangkèn, pasarraghi neng Shopee samangkèn. Laku mangkèn. Panèka perputaran perdagangan nèka cepet masogi. Paham? Kor nyaman dhâghâng jajanan, sè nyaman, dhâghâng HP sè ghântheng. Paham? Kasogi kali. Jadi, mon terro sogi adhâ. "Wa man aradal akhirah falyatazahhad." Mon terro bhunga neng akhèrat, mon terro kaontongan akhèrat, mon terro soghiyâ neng akhèrat, falyatazahhad. Maka odi' kodhu tè-ngatè, èsoro zuhud, èsoro jhâ' dhâ'ârân bhârâng haram, soro jhâ' dhâ'ârân bhârâng kèco', èsoro jhâ' ngèco' tèmbhâ, èsoro jhâ' korupsi, èsoro jhâ' katarap, jhâ' nyangkra dhunnyana tatangghâna. Paham? Pon. Wa man arada kilaihima falyata'allam. Mon terro kaontongan dhunnya, mon terro kaontongan akhèrat, dua-duanya terro padâ èkaollè, falyata'allam. Ya ajhâr sampèyan dâ' ka èlmo. Paham? Maksudnya, èsoro ajhâr èlmo aghâma kaadâ', èlmo syarè'at kaadâ'. Neng èlmo syarè'at, coba, neng Fathul Qorib bhâi. Neng Fathul Qorib napa ta' lengkap? Lengkap. Kèng sampèyan ta' tao mandhâr. Pa'-dâpa'an, babut taharati. Ghân taharat tok, ghânèka ditata. Ngallè ka Fathul Mu'in, ghân bab taharah, ta' marè. Hatam apa enjâ'? Ta' toman hatam. Arapa? Yâ ta' onèng. Wallahu a'lam. Yang alhamdulillah, setiap kitab sè èajhi dân kaulâ, dari mulai 7 tahun yang lalu sampai samangkèn tidak ada kitab yang tidak hatam. Paham? Sampai nèka ngajhi Minhajul Thalibin. Ini kan Minhajul Abidin, Minhajul Muta'allim, Minhajul Thalibin ini kan fikih karena Imam Nawawi. Pon. Neng Fathul Qorib nèka saya beri contoh. Neng Taqribnya saja. Neng Taqrib nèka lengkap dari bab ubudiyah, dari bab buyu' jual beli, dari otang piotang, carana otang piotang, temuan, carana nyewa, carana alamar bab nikah, carana pernikahan, bagaimana carana apasa, carana azakat, carana malako orèng, carana aghâji orèng, lengkap neng Taqrib nèka. Neng Fathul Qorib lengkap juga. Nèka ilmu syariat. Paham? Jangan dikira ilmu-ilmu dunya nèka ta' èbahas neng syariat. Èbahas kabbhi, paham? Mangkana, dhâbuna Imam Ghazali, "Man arada kilaihima," mon terro kaontongan dunya bân akhirat, "falyata'allam," maka ajhâr bhâsana sampèyan. Carana ajhâr, pertama, nyarè ghuru sè alèm, mon bisa sè takwa ka Pangèran, sè zuhud, paham? Atau mon bahasa dokternya, cari yang spesial. Mon kè' cèthak, entar ka dokter spesial cèthak. Mon kè' kopèng, entar ka dokter spesial kopèng. Paham? Padâ makè ilmu nèka. Sampèyan terro mahama ilmu, terro ajhâr ilmu napa-napa, cari guru yang alim, yang spesial, yang menguasai ilmunya. Mon terro ajhâr ilmu fikih, ajhâr ka ghuru sè pènter bân alim. Paham? Ma'lè paham bân hatam. Ding la ta' hatam, sampèyan kasta. Ta' tao carana muamalah, ta' tao carana jual beli, ta' tao carana apasa, ta' tao carana bhâjâng, ta' tao carana wudu. Nèka mon ta' andi' ghuru spesial. Akhèrra, ding la towa kasta, pas mengeluh, jhâ' sakènga. Lambâ' engko' asakola bâghenna, ngajhi bâghenna, engko' ta' sakasta saja. Jhâ' sakènga engko' bi' tang binè bân tang ana' èbâghi mondhuk, engko' mondhuk ka polè. Bâh. Tabâli'. Mon la andi' ana' binè ibâdâna, èngghi ngarapa dhi ana' bân binè jiyâ. Kèng ajhâr ilmu, iyâ malarat kèna. Ngajhi iyâ dâ' remma. Ngajhi palèng la mèngguwân. Jamanna kètab, bibina ghighiri. Sakejjhâ' streaming, ana'na nangès. Malarat, serba malarat mon la andi' keluarga. Mangkana mon terro madâlem ilmu, jhâ' dhiru ka ghuru sè abinèya, jhâ' dhiru ka ghuru sè alakè. Alakè. Kè, nè' binè jiyâ kan, ka ghuru sè alakè. Fa inna majhul, jhâ' noro' orèng towa, ta', arapa sampèyan kèng budhu? Arapa sampèyan kèng ta' andi' alasan? Sebagai orèng andi' ilmu, ghi tentona kodhu ajâwâb. Jhâ' ghulâ orèng ta' andi', ta' sè alamar orèng soghi. Gila pancan kèna, la jhâ' pancan. Èman ta' soghi, ta' andi' mobil Avanza tello'. Kan èbâghi kabbhi dhunnyana. Memulai pernikahan itu artèna memulai kehidupan dari nol abhâreng. Bâdâ dhunnyana èbâghi kabbhi, enten, paham? Jhâ' ngombuwâghi rèng towa, polana soghi. Pon. Fa inna man intaqala minad dunya baqiya jama'ahu fiha siwal ilmi. Setiap orèng odi', setiap manossa, apa-apa sè èkompollaghi, bâkto odi'in, ketika matè, ta' èsambi ka alam kobhur. Kecuali sèttong, apa sè èsambi? Ilmu. Ilmu nèka meliputi ibadah-ibadah sè laèn. Paham? Sepèda sè èbelli, mobil sè ètompo', roma sè pernah. Ding la matè, toron ka ana'na, toron ka kompoyya, ta' èsambi matè. Bahkan ana'na teppa' ka sè bhubro, kompoyya teppa' ka sè bhubro, ta' enga' ka bhubbhâ'ân, ghun enga' ka dhunnyana atau ka randhun. dhunnya, atokaran warisan. Allahumma shalli ala Rasulillah. Fa innal ilma rafiquhu fil qabri. Kehidupan nèka ketika matè, semua sè ètompo', semua sè èsarè ta' sambi matè kecuali èlmo. Arapa? Èlmo jâ bhâkal èsambi ka alam kobhur, bhâkal dhâddhiyâ kancana, bhâkal dhâddhiyâ parkara sè mabhunga ketika sossa, bhâkal dhâddhiyâ lama'an, bhâkal dhâddhiyâ lampu, bhâkal dhâddhiyâ teman perginya. Paham? Bhâkal dhâddhiyâ tambâna sangona orèng-orèng sè matè. Paham? Pon. Khairuz zadi, dhinèng palèng bhâghus sango. Khairuz zadi. Ngajhi bahasa. Tello', Cong, tello', Cong. Khairuz zadi, dhinèng palèng bhâghus sango. Dhinèng palèng bhâghus sango. Khairuz zadi, dhinèng palèng bhâghus sango, al-ilmu, panèka èlmo. Wa qala, bân adhâbu alaihi salatu wassalam, pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man, dhinèng pasèra orèng. Man, dhinèng pasèra orèng, apa bâk santa ya? Bâk santa, nèkè mon ta' jâpo, bukka' lè polè, ma'naè polè. Setiap hari Sabtu bi' bunda periksa. Ah, biasa, biasa. Man, dhinèng pasèra orèng. Arada panèka lamon akarep pasèra orèng, nyatana minkum dhâri sampèyan kabbhi, akarep safaron dâ' ka parjhâlânan, min asfarid dunya, dhâri bânnya'-bânnya' parjhâlânan dhunnya. La yamshi, ya jhâ' jhâlân. La yamshi. La yamshi, maka, la yamshi, maka jhâ' ajhâlân. La yamshi, maka jhâ' ajhâlân pasèra sampèyan, bila zadin, kalabân tanpa nyango. Bila zadin. Bila zadin, mana, mana, Isan, Isan. Bila zadin, kalabân tanpa sango. La yamshi, maka jhâ' ajhâlân pasèra sampèyan, bila zadin, kalabân tanpa sango. Wa kaifa, bân halaè kadhi ponapa? Wa kaifa, bân halaè kadhi ponapa? Yuriduna, panèka akarep. Akarep pasèra sampèyan, as-safara, ka parjhâlânan, ilal akhirati, menuju akhirat, bila zadin, kalabân tanpa sango. Bila zadin. Bila zadin, kalabân tanpa sango. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Man arada minkum safaran min asfarid dunya, la yamshi bila zadin." Mon sampèyan arep entara parjhâlânan, jhâ' mangkat mon ta' andi' sango. Rasulullah nganèka, "Sampèyan entara ka Bangkalan, mon ta' andi' bensin, ta' andi' sepeda, jhâ' mangkat." Ta' dâpa'. Lha, urusan dhunnya, parjhâlânan dhunnya nèka ghi' kodhu bâdâ sangona. Apan polè urusan akhèrat. Dâremma sampèyan sè mangkat dâ' ka akhèrat, mon sampèyan ta' andi' sango? Sossa napa ta' sossa? Dâri apa-napa nèka bhuto sango. Entara parjhâlânan bhuto sango, entara ka Sampang bhuto sango, entara maèn bal Karang Tèna bhuto sango. Apan polè urusan akhèrat. Jhung lebbiyân bhuto dâ' ka sango. Paham, Iqmal? Di dhunnya, aparjhâlânan neng dhunnya nèka bhuto sango, neng akhèrat bhuto sango kèya. Lebbi-lebbi, lebbi-lebbi dâ' ka bhuto, nèka cè' bhutona ka sango. Paham, ghi? Oh. Wa ni'maz zadu. Wa ni'maz zadu. Wa ni'maz zadu. Bân panèka saghus-bhâghussa sango. Bân Panèka saghus-bhâghussa sango. Bân panèka saghus-bhâghussa sango. Al-ilmu, dhinèng èlmo. Di bolpen. Ini bolpen. Bolpen. Wa ni'maz zadu, bân panèka saghus-bhâghussa sango, al-ilmu, dhinèng èlmo. Wala siyama, bân lebbi-lebbi dhinèng èlmo. Wala siyama, bân lebbi-lebbi dhinèng èlmo, syafi'uhu, panèka panolongnga. Panèka panolongnga man. Panèka panolongnga man. Wa buraquhu, bân tompa'na man. Wa buraquhu, bân tompa'na man. Wa dhilluhu, bân ong-naongnga man. Wa dhilluhu, bân ong-naongnga man, fi yaumil qiyamati, è dhâlem arè kiyamat. Wa innal ilma, bân saongghuna èlmo, kana, bâdâ ponapa èlmo, syafi'an, panèka parkara sè nolong, atau syafi'an, panèka panolong, li malakil mauti, dhâri malaèkat maut. Dhâri malaèkat maut, wa jawaban, bân dhâddhi jawaban, wa jawaban, bân dhâddhi jawaban, li Mungkarin, untuk ajâwâb pertanyaanna malaèkat Mungkar. Untuk ajâwâb pertanyaanna malaèkat Mungkar, wa Nakirin, bân malaèkat Nakir. Wa mu'nisan, bân parkara sè nyennengngaghi, bân parkara sè nyennengngaghi, fil qabri, è dhâlem kobhur. Wa tsiqalan, bân maberrâ'. Wa tsiqalan, bân maberrâ', fil mizan, è dhâlem tèmbhângan. Fil mizan, è dhâlem tèmbhângan. Wa qa'idan, bân parkara sè nonton, wa qa'idan, bân parkara sè nonton, 'alas sirati, ngalèbâdhi tètè. 'Alas sirati, ngalèbâdhi tètè. Wa miftahan, bân dhâddhi kunci. Wa miftahan, bân dhâddhi kunci. Lil jannati, untuk mokka' sowarghâ. Lil jannati, untuk mokka' sowarghâ. Wa miftahan, bân dhâddhi kunci, lil jannati, untuk mokka' sowarghâ. Dhâbuna Rasulullah, "Wa ni'maz zadu al-ilmu." Dhâbuna Rasulullah, palèng bhâghussa sango èngghi ka'dinto èlmo. Wala siyama, bi-lebbi èlmo ka'dinto syafi'uhu, dhâddhi panolongnga orèng. Dhâddhi, èlmo nèka dhâddhi panolong. Èlmo nèka dhâddhi tompa'an. Dhâddhi, èlmo nèka dhâddhi kendaraan. Èlmo nèka dhâddhi ong-naongan. Dhâddhi ong-naongan neng arè kiyamat. Neng padang mahsyar nèka jhâ' budiyân, jhâ' budiyân neng arè kiyamat, ketika manossa dibangkitkan, manossa nèka pabangkit dâlem kabâdâ'ân bengkang, dâlem kabâdâ'ân sossa kabbhi, dâlem kabâdâ'ân tersiksa kabbhi. Tetapi bâdâ èlmo è attassa. Ngangka' orèng sè andi' èlmo, èpajhâlân ong-naongan nèka. Ajhâlân noro'è orèng sè andi' èlmo. Mon sè laèn panas, orèng sè andi' èlmo naong. Mon sè laèn nèka sossa, orèng sè andi' èlmo ta' sossa kadhibi'. Nèka kaotamana èlmo. Wa innal ilma kana syafi'an. Dhâddhi, èlmo nèka jhâ' budiyân dhâddhi panolongnga sampèyan. Dhâddhi panolong dâri sèra, dâri malaèkat Mungkar bân Nakir. Wa jawaban li Mungkar wa Nakir. Dhâddhi, èlmo nèka dhâddhi jawaban dâri pertanyaanna malaèkat Mungkar bân Nakir. Wa mu'nisan fil qabri, mon sampèyan sossa, sè menghibur nèka èlmo. Wa tsiqalan fil mizan, mon parappa'na hisab sampèyan antara amal bhâghus bân jhubâ'na ètèmbhâng, maka sabâb bâdâna èlmo, amal bhâghussa sampèyan èpaberrâ'. Paham? Oh. Wa qa'idan 'alas sirat, ketika dâpa' ka bâjâna nètè neng sirat, jhâ' nèka bhâkal nètèya ghulâ bân sampèyan nèka bhâkal nètèya neng tètè. Maka sè bhâkal nontona nèka èlmo. Mon ta' andi' èlmo, maka ta' andi' panontona. Paham? Ihsan paham? Wa miftahan lil jannati. Lha, kuncina sowarghâ nèka èlmo. Èlmo nèka dhâddhi kunci untuk sowarghâ. Pon. Wa qala Mu'adz bin Jabal. Wa qala bân adhâbu Mu'adz bin Jabal. Sir Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu. Innal ilma, saongghuna èlmo. Innal ilma, saongghuna èlmo, anisan panèka parkara sè mabhunga, fil wahdati, è dâlem kasandhiriyan. Fil wahdati, è dâlem kasandhiriyan. Wa sahibun, bân dhâddhi parkara sè ngancaè. Wa sahibun, bân dhâddhi parkara sè ngancaè, fil khalwati, è dâlem kaseppèyan. Fil khalwati, è dâlem kaseppèyan. Wa dalilun, bân dhâddhi petunjuk. Wa dalilun, bân dhâddhi petunjuk, indal hairati, è nalèkana bingong. Indal hairati, è nalèkana bingong. Wal waziru, bân dhâddhi panolong. Wal waziru, bân dhâddhi panolong, indal akhilla, è dâlem nalèkana kasandhiriyan. Indal akhilla, è dâlem nalèkana kasandhiriyan atau kecelakaan. At-tafakkuru, dhâddhi mèkkèr-mèkkèr èlmo. At-tafakkuru, dhâddhi mèkkèr-mèkkèr, fihi, è dâlem èlmo. Ya'dilu, panèka madâni ponapa ghânjhârânna, ghânjhârânna mèkkèr, ya'dilu panèka madâni ponapa ghânjhârânna mèkkèr, bisiyami kalabân pasa. Wa mudarasatuhu, bân dhinèng ajhâr èlmo, ya'dilu panèka madâni ponapa ghânjhârânna ajhâr, bil qiyami, padâ bil qiyami kalabân ibâdâ malem. Padâ kalabân ibâdâ malem. Wa bihi, bân kalabân èlmo. Wa bihi, bân kalabân èlmo, yu'badu, èsembhâ. Wa bihi, bân kalabân èlmo atau sabâb èlmo, yu'badu, èsembhâ, ar-Rabbu, pasèra Pangèran. Wa bihi, bân kalabân èlmo, yuwahhadu, èsèttongngaghi, èsèttongngaghi, ar-Rabbu, pasèra Pangèran. Wa bihi, bân kalabân èlmo, yuta'u, èto'adhi, yuta'u, èto'adhi, ar-Rabbu, pasèra Pangèran. Wa huwa, halè dhinèng èlmo, wa huwa, halè dhinèng èlmo, imamul amali, panèka imamma amal bhâghus. Wa huwa, halè dhinèng èlmo, imamul amali, panèka imamma amal bhâghus. Wal amal, bân dhinèng amal, wal amal, bân dhinèng amal, tabi'un, panèka parkara sè anot, tabi'un, panèka parkara sè anot, lahu, dâ' ka èlmo. Fa fihi, maka panèka tettep èkaandi' èlmo, izzud dunya, dhinèng kaagungan dhunnya. Izzud dunya, dhinèng kaagungan dhunnya. Wa sa'adatul akhirati, wa sa'adatul akhirati, bân kabhâjhrâ'ân akhèrat. Wa sa'adatul akhirati, bân kabhâjhrâ'ân akhèrat. Wa qala Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu. Innal ilma anisun fil wahdati. Pon. Sahabat Mu'ad adhâbu, kadhi ponapa dhâbuna? Innal ilma anisun fil wahdati. Ilmu nèka dhâddhi penghibur dalam kesendirian. Wa shahibun fil khalwati. Ilmu ghânèka dhâddhi kanca ketika kadhibi'. Wa dalilun indal hairati. Dhâddhi petunjuk ketika bingung. Dhâddhi petunjuk ketika bingung. Pon, ulang lagi. Wa shahibun fil khalwati. Pon. Pon. Dhâddhi ini ada. Èolanga polè. Innal ilma anisun fil wahdati. Ilmu nèka dhâddhi penghibur ketika kadhibi'. Wa shahibun fil khalwah. Dhâddhi kanca è dâlem kesendirian. Wa dalilun indal hairati. Ketika kebingungan. Wal waziru indal akhilla. Bân dhâddhi penolong ketika waktu tapèpèt. Pon. At-tafakkuru fihi ya'dilu bis-shiyam. Orèng mèkkèr-mèkkèr tentang ilmu, ghânjhârânna padâ bân ghânjhârân pasa. Pon. Wa darasuhu ya'dilu bil qiyam. Ajhâr ilmu, ajhâr enga' samangkèn nèka. Ajhâr ilmu ghânjhârânna padâ bân ibâdâ malam. Wa bihi yu'badu ar-rabbu, sebab ilmu Pangèran nèka èsembhâ. Bu, bisa sampèyan ibâdâ tanpa ngangghuy ilmu? Ta' bisa. Tanpa tao syarat rukunna bhâjâng, bhâjâng sampèyan. Bhâjâng ngèro-ngèroaghi. Sana berasa, Allah a'lam. Wa bihi yuwahhadu. Sebab ilmu Pangèran diesakan. Paham? Sebab ilmu, arapa orèng mè' bânnya' Kristen, ma' bânnya' Nasrani, ma' bânnya' di luar Islam, ma' bânnya' Pangèran nèka diduakan, karena ta' onèng ka ilmu agama Islam. Wa bihi yuta'u ar-rabbu. Sebab ilmu Pangèran bisa ètoro', bisa èto'adhi, bisa èsembhâ. Ikmal paham? Katèdung, ya. Nyadar, nyadar, nyadar. Wa huwa imamul amal. Ilmu ghânèka merupakan imam daripada amal-amal bagus. Wal amalu tabi'un lahu. Sedangkan amal-amal sè laèn noro' dâ' ka ilmu. Pon. Fa fihi izzud dunya wa sa'adatul akhirati. Ilmu nèka di dalamnya terdapat keagungan dunya bân kabhâjhrâ'ân akhèrat. Sapa-sapa terro odi'â molja, maka dhâddhiyâ sampèyan orèng sè andi' ilmu. Mon sapa-sapa orèng sè terro bhâjjhâ neng akhèrat, maka odi'â sampèyan orèng-orèng sè andi' ilmu. Artèna, kesimpulanna, orèng andi' ilmu nèka serba nyaman, nyaman neng dhunnya, nyaman neng akhèrat. Bhâjjhrâ neng dhunnya, bhâjjhrâ neng akhèrat. Wa qala, bân adhâbu Az-Zuhri. Pasèra Imam Zuhri radhiyallahu anhu. Tasya'abu fil ilmi asyaratun. Tasya'abu dhâddhi berkembang. Tasya'abu dhâddhi berkembang fil ilmi, è dâlem ilmu. Tasya'abu dhâddhi berkembang atawa acabang fil ilmi, è dâlem ilmu, asyaratun ponapa 10. Asyaratun ponapa 10. In kana lamon bâdâ pasèra orèng, in kana lamon bâdâ pasèra orèng, daniyan panèka orèng sè èna, daniyan panèka orèng sè èna. Wal ghaniyyu, bân soghi, Wal ghani bân soghi, in kana lamun bâdâ pasèra orèng faqiran panèka fakir. Faqiran, faqiran panèka fakir. Wal izzu bân agung, wal izzu bân agung, wal izzu bân agung, in kana lamun bâdâ pasèra orèng mahina, muhinan panèka èna. Muhinan panèka orèng èna. Wal quwwatu bân dhâddhi kakowadhân, wal quwwatu bân dhâddhi kakowadhân, in kana lamun bâdâ pasèra orèng dha'ifan panèka apes, lemah. Dha'ifan panèka lemah. Wal judu bân dhâddhi lambâ', wal judu bân dhâddhi lambâ', in kana lamun bâdâ pasèra orèng bakhilan panèka. Bakhilan panèka cerrè'. Wal qurbu bân dhâddhi pendekkat, wal qurbu bân dhâddhi pendekkat, in kana lamun bâdâ pasèra orèng qasiban panèka jhâu. Qasiban panèka orèng sè jhâu. Wal kabiru bân dhâddhi orèng sè rajâ. Wal kabiru bân dhâddhi orèng sè rajâ, in kana lamun bâdâ pasèra orèng shaghiran panèka orèng sè kènè'. Shaghiran panèka orèng sè kènè'. Pon. Imam Zuhri adhâbu. Kadhi napa dhâbuna Imam Zuhri radhiyallahu anhu? Tasya'abu fil ilmi asyaratun. Ilmu nèka bercabang dhâddhi 10 cabang. Terus ngerti? Ilmu nèka bercabang dhâddhi 10, 10. Pertama apa? Asyarafu in kana daniyan. Mon orèng nèka termasuk orèng sè èna, maka sabâb ilmu orèng nèka èpadhâddhi molja. Wal ghaniyyu in kana faqiran. Mon orèng nèka termasuk orèng fakir, maka orèng nèka èpasoghi sabâb ilmu. Wal izzu in kana muhinan. Mon orèng nèka termasuk orèng sè rendahan, maka bi' Ghustè Allah èangka' dârâjhâddhâ. Paham? Wal quwwatu in kana dha'ifan. Mon termasuk orèng sè lemah, sabâb èberri' ilmu bi' Ghustè Allah, èpadhâddhi orèng sè kowat. Dhâddhi orèng andi' ilmu nèka ta' ghâmpang rapuh, ta' ghâmpang mengeluh. Lebbi-lebbi lakè'. Lakè' nèka jhâ' ghâmpang mengeluh. Lakè' nèka mon lesso, istirahat, mon ngantok tèdung, mon lapar ngènom. Jâgâ polè, usaha polè. Jhâ' ghâmpang mengeluh. Wal judu in kana bakhilan. Mon orèng nèka termasuk cerrè', sabâb onèng ilmu, maka orèng nèka èpadhâddhi Arapa? Karna onèng ghânjhârânna sodako, ghânjhârânna zakat, ghânjhârânna nèka. Paham? Dhâddhi, sabâb ilmu mon cerrè' èpadhâddhi lambâ'. Wal qurbu in kana qasiyan. Mon jhâu dâri Pangèran, jhâu dâri keluarga, megghâ' silaturrahim, sabâb ilmu orèng nèka èpasemma' dâ' ka Ghustè Allah, èpasemma' dâ' ka keluarga, èpasemma' silaturrahim. Sabâb ilmu. Wal kabiru in kana shaghiran, mon sampèyan termasuk orèng-orèng sè rakyat jelata umpama, rakyat kecil, maka sabâb ilmu orèng nèka èpadhâddhi pembesar, pembesar, pembesar kampungnya. Paham? Paham. At-tahdhiru min mu'adatil ulama. Ay hadha at-tahdhir. Ancaman. Nèka penting. At-tahdhiru ancaman min mu'adatil ulama, dâ' ka bânnya'-bânnya' orèng sè amosowè ulama. Dâ' ka bânnya'-bânnya' orèng sè amosowè ulama. Wa innal ilma bân saongghuna ilmu. Wa innal ilma bân saongghuna ilmu. Lil ulama'i kaandi' orèng-orèng sè andi' ilmu. Lil ulama'i kaandi' bânnya'-bânnya' orèng sè andi' ilmu. Mirasul anbiya. Ponapa warisanna bânnya'-bânnya' nabbhi? Ponapa warisanna bânnya'-bânnya' nabbhi? Kama qala akadhi ollèna adhâbu. Kama qala Ollèna adhâbu An-Nabi, pasèra Kanjeng Nabi alaihi shalatu wassalam. Kadhi napa dhâbuna, "Al-ulama'u warasatul anbiya." Al-ulama, dhinèng ulama. Al-ulama, dhinèng ulama, warasatul anbiya, panèka warisna para nabbhi. Al-ulama, dhinèng ulama, warasatul anbiya, panèka warisna para nabbhi. Fal aqilu, maka dhinèng orèng sè andi' akal. Fal aqilu, maka dhinèng orèng sè andi' akal. Man, panèka orèng. Yaghtanimu, sè ngala' bhâdhâ pasèra man. Yaghtanimu, sè ngala' bhâdhâ pasèra man, bi ghanaimil ilmi, kalabân bânnya'-bânnya' bhâdhâ, bhâdhâna èlmo. Kalabân bânnya'-bânnya' bhâdhâna èlmo. Wa idhamihi, bân kaagunganna èlmo. Wa idhami ahlihi, bân kaagunganna ahli èlmo. Wa idhami ahlihi, bân kaagunganna ahli èlmo. Kita buka, Isan. Buka, kita. Maknai, maknai. Timbul bâ'na. Timbul bâ'na, Jo. Oke, oke. Wala yanzur, bân jhâ' nèngalè pasèra sampèyan. Lahum, dâ' ka ulama, lahum, dâ' ka ulama, binadhril ihanati, kalabân, binadhril ihanati, kalabân pandangan rendah. Binadhril ihanati, kalabân pandangan remeh. Pon, samangkèn ajelassaghi tentang ancaman bagi orèng-orèng sè andi' èlmo. Ini, ancaman bagi orèng-orèng sè ngamoso ulama. Ancaman bagi orèng-orèng sè ngamoso dâ' ka orèng sè andi' èlmo. Ancaman bagi orèng-orèng sè amoso ulama. Ancaman bagi orèng-orèng sè ngabâji'i kèyaè. Ancaman bagi orèng-orèng sè ngabâji'i ustad. Paham? Kèyaè, ulama, kèyaè, ustad. Nih, santrè padâ maso' kèya. Pon. Wa innal ulama, wa innal ilma lil ulama mirasul anbiya. Ulama itu adalah pewaris para nabi. Ulama itu adalah, ulama, kèyaè, ustad itu adalah orèng-orèng sè ngalanjuttaghi perjuanganna Rasulullah. Ulama, kèyaè, ustad, habib, habib sè molang, itu adalah pewaris Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kama qala Nabiyyu alaihi salatu wassalam, "Al-ulama warasatul anbiya." Dalilla, jhâ' ulama, kèyaè, ustad nèka para penerus Rasulullah, èngghi ka'dinto dhâbuna Rasulullah dhibi', dhâbuna kadhi napa? "Al-ulama'u warasatul anbiya." Fal aqilu man yaghtanimu bi ghanaimil ilmi wa idhamihi wa idhami ahlihi. Orèng sè andi' akal, orèng sè andi' akal, ghânèka orèng sè ngala' bhâdhâ kalabân èlmo. Ngala' bhâdhâ dhâri èlmo. Ngala' bhâdhâ dhâri kaagunganna èlmo. Ngala' hasèl dhâri agungnga èlmo, bân ngala' hasèl, ngala' bhâdhâ dhâri kaagunganna orèng-orèng sè andi' èlmo. Wala yanzur lahum binadhril ihanah. Maka mon Rasulullah nèka pantan kita, sedangkan penerus Rasulullah nèka ulama, kèyaè, ustad, sè molang kabbhi, maka sampèyan ta' ollè jhâ' sampè' memandang mereka dengan pandangan, jhâ' sampè' ajhelling mereka dengan jhellingan sè ngèna'aghi, sè marendhâ, sè marèmè. Paham? Nèka ancamanna, ancaman nèka bâdâghi èjellassaghi polè. Anapa mè' ta' ollè ihanah? Fa innal ilma, karana saongghuna ilmu, azizun, panèka agung. Azizun, panèka agung. La yaqumu. La yaqumu, ta' jumenneng. La yaqumu, ta' jumenneng. Ponapa ilmu? Illa bi syakhsin, kecuali dâ' ka orèng, azizin, sè agung. Illa bi syakhsin azizin, illa bi syakhsin, kecuali dâ' ka orèng azizin, sè agung. Pon, innal ilma azizun la yaqumu illa bi syakhsin azizin. Ilmu nèka ta' bhâkal èbâghi ka sèttong orèng, kecuali orèng jiyâ orèng sè agung. Paham? Dhâddhi, orèng-orèng sè ngajhi mangkèn nèka, sè ngajhi è lowar, di mana pun sè ngajhi kètab, sè madâlem syari'atta Pangèran, sè ngajhâri abâtasa, sè ngajhâri Al-Qur'an, sè ngajhâri syariat, orèng sè ngajhâr nèka orèng sè agung, orèng sè ajhâr nèka orèng sè alèm nèka mangkèn sè nonton, sè ngajhi è lowar, walaupun lèbât sosmed, orèng-orèng sè agung. Arapa? Innal ilma azizun la yaqumu illa bi syakhsin azizin. Ilmu nèka agung. Sebab ilmu agung, maka ilmu nèka ta' dâteng kecuali ka orèng-orèng sè, ilmu nèka molja, maka ilmu nèka ta' tekka ka orèng sè èna. Sè sengka-sengka sè karo dung-tèdungan pècompo'an bhâsa. Èngghi, wallahu a'lam, ta' ngaku. Pon. Pokokna orèng-orèng sè ngajhi madâlem syariat, ngajhâri abâta, ngajhâri Qur'an, ngajhâri fikih, ngajhâri nahu, ngajhâri sorof, ngajhâri akidah, itu adalah orang-orang yang molja kabbhi. Sè madâlem ilmu, sè ngajhi, sè molang, nèka orèng-orèng molja kabbhi. Paham, ghi? Pon. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala adhâbu, "Man ahana aliman," man dhinèng pasèra orèng, ahana panèka lamun maèna, pasèra man, aliman dâ' ka orèng sè andi' ilmu. Aliman dâ' ka orèng sè andi' ilmu, ahana maka maèna. Ahana maka maèna Allah, pasèra Ghustè Allah Ta'ala, yaumal qiyamati, dâlem arè kiamat. Wa qala bân adhâbu. Wa qala bân adhâbu pasèra An-Nabi sallallahu alaihi wasallam, man dhinèng pasèra orèng, adalla panèka lamun ngarendhâ'aghi pasèra man, panèka lamun ngarendhâ'aghi pasèra man, aliman dâ' ka orèng sè andi' ilmu, adalla maka marendhâ, adalla maka marendhâ, hu dâ' ka man Allah, pasèra Ghustè Allah. Yaumal qiyamati, è dâlem arè kiamat. Yaumal qiyamati, è dâlem arè kiamat. Bainal khalaiqi, è dâlem antarana bânnya'-bânnya' makhluk. È dâlem antarana bânnya'-bânnya' makhluk. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man dhinèng pasèra orèng, ihtaqara, lamun ngèna pasèra man, lamun ngèna pasèra man, sahibal ilmi, dâ' ka orèng sè andi' ilmu. Sahibal ilmi, dâ' ka orèng sè andi' ilmu. Faqad ihtaqara, maka ongghu-ongghu ngèna'aghi, maka ongghu-ongghu ngèna'aghi. Faqad ihtaqara, maka ongghu-ongghu ngèna'aghi. Ni dâ' ka sèngko', dhâbuna Rasulullah. Wa man bân dhinèng pasèra orèng ihtaqara sè ngèna'aghi, sè ngèna'aghi pasèra man ni dâ' ka kaulâ. Faqad ihtaqara, maka ongghu-ongghu ngèna'aghi pasèra man. Faqad ihtaqara, maka ongghu-ongghu ngèna'aghi pasèra man. Allah, dâ' ka Ghustè Allah Ta'ala. Wa man ihtaqara, wa man dhinèng pasèra orèng, ihtaqara sè ngèna'aghi pasèra man, Allah, dâ' Ghustè Allah Ta'ala, halè maha luhur pasèra Ghustè Allah. Falahu, maka panèka tetebbhi kaandi' man, an-naru, dhinèng naraka. Wa qala alaihi salatu wassalam, man dhinèng pasèra orèng. Wa qala Alaihi salatu wassalam, man dhinèng pasèra orèng, adza sè nyakè'è pasèra man. Aliman dâ' ka orèng sè andi' èlmo. Aliman dâ' ka orèng sè andi' èlmo. Faqad adza, maka ongghu-ongghu nyakè'è pasèra man ni dâ' ka kaulâ. Wa man dhinèng pasèra orèng, adza sè nyakè'è pasèra man ni dâ' ka kaulâ. Faqad adza, maka ongghu-ongghu nyakè'è pasèra man. Faqad adza, maka ongghu-ongghu nyakè'è pasèra man. Allah, dâ' ka Ghustè Allah Ta'ala. Wa man, bân dhinèng pasèra orèng. Wa man, bân dhinèng pasèra orèng. Adza sè nyakè'è pasèra, panèka lamon nyakè'è pasèra man, Allah, dâ' Ghustè Allah. Falahu, maka panèka tettep kaanḍi' man, annaru, dhinèng naraka. Wa fil khabar, bân panèka tettep è dâlem hadis. Wa fil khabar, bân panèka tettep è dâlem hadis. Qala Allahu Ta'ala, qala, adhâbu Allah, pasèra Ghustè Allah Ta'ala, "La tuhaqqiru," jhâ' ngèna'aghi ongghu. Bânnè, bânnè. "La tuhaqqiru," jhâ' ngèna pasèra sampèyan kabbhi. Jhâ' ngèna pasèra sampèyan kabbhi. Ngèna abdan dâ' ka kabulâ. Li, èkaanḍi' kaulâ. Ataitu, sè aberri' pasèra kaulâ. Ataitu, sè aberri' pasèra kaulâ. Hu dâ' ka abâ', aberri' ilman dâ' ka èlmo. Fa inni, maka saongghuna kaulâ, karana saongghuna kaulâ, lam uhaqqir, panèka ta' ngèna, lam uhaqqir, panèka ta' ngèna'aghi. Pasèra kaulâ, hu dâ' ka abâ', hina allamtu, è dâlem nalèkana aberri' èlmo pasèra kaulâ, hina allamtu, è dâlem nalèkana aberri' èlmo pasèra kaulâ, hu dâ' ka abâ'. Wa innal malaikata, bân saongghuna malaèkat. Wa innal malaikata, bân saongghuna malaèkat. La tada'u, panèka yaktèna membentangkan. Panèka yaktèna membentangkan pasèra malaèkat. Ajnihatahu, dâ' ka bâng-bângnga malaèkat. Ajnihatahu, dâ' ka bâng-bângnga malaèkat. Hatta tamurra, saèngghâ lèbât. Hatta tamurra, saèngghâ lèbât. Alaiha, attas bâng-bâng. Attas bâng-bâng. Hamalatul ilmi, pasèra orèng sè nyambi èlmo. Hamalatul ilmi, pasèra orèng sè nyambi èlmo. Wa tullabuha, bân bânnya'-bânnya' orèng sè nyarè èlmo. Wa tullabuha, bân bânnya'-bânnya' orèng sè nyarè èlmo. Alasanna dibentangkan tawadu'an karena tawadu' andhâp asor. Tawadu'an karena andhâp asor, wa ikraman bân amolja'aghi, wa ikraman bân amolja'aghi lahum dâ' ka hamalatul ilmi. Lahum dâ' ka hamalatul ilmi wa tullab. Pon. Enggak, sè butuh ini sampean. Dep kadâ' kabbhi, dep kadâ'. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahana aliman ahanallahu ta'ala yaumal qiyamah." Sapa-sapa orèng sè ngèna, menghinakan orèng-orèng sè andi' èlmo, maka Ghustè Allah bhâkal ngèna'aghi. Sampai ini kepaham? Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man adzalla aliman adzallahullahu yaumal qiyamati bainal khalaiq." Dhâbuna Kanjeng Nabi, sapa-sapa orèng sè ngarendhâ'aghi orèng andi' èlmo, maka paghi' bi' Ghustè Allah orèng jâ bhâkal èrendhâ'aghina Direndahkan è antarana makhluk Ghustè Allah. Paham? Bâdâ neng arè kiamat, bâdâ kok rombongan orèng-orèng sè rendha. Tapè bâdâ sè rendha polè, pasèra? Orèng sè ngarendhâ'aghi orèng-orèng andi' èlmo, ngarendhâ'aghi ulama, ngarendhâ'aghi kèyaè, ngarendhâ'aghi ustad. Bi' Ghustè Allah parendhâ, kennengnganna bi' Ghustè Allah sè bâdâ. Paham? Pon. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ihtaqara sahibal ilmi faqad ihtaqarani. Wa man ihtaqarani faqad ihtaqara Allah ta'ala. Wa man ihtaqara Allah ta'ala falahu an-nar." Pon. Sapa-sapa orèng sè ngarendhâ'aghi, sè meremehkan ulama, orèng-orèng sè andi' èlmo, maka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, maka orèng nèka ongghu-ongghu ngaremehaghi sèngko', ngarendhâ'aghi sèngko'. Sapa-sapa orèng sè ngarendhâ'aghi sèngko', ngaremehaghi sèngko', maka ongghu-ongghu orèng nèka ngarendhâ'aghi, ngaremehaghi Ghustè Allah. Sapa-sapa orèng sè ngaremehaghi Ghustè Allah, falahu an-nar, orèng iyâ kennengnganna naraka. Dhâddhi, sènga' jhâ' sampè' sembrono ka orèng andi' èlmo. Pon. Wa qala, "Man adza aliman faqad adzani. Wa man adzani faqad adzallaha ta'ala. Wa man adzallaha ta'ala falahu an-nar." Kanjeng Nabi adhâbu polè, sapa-sapa orèng, tètènè kadhâ'. Sapa-sapa orèng sè nyakè'è ulama, orèng-orèng sè nyakè'è orèng andi' èlmo, nyakè'è kèyaè, nyakè'è ustad, nyakè'è santrè, maka dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng iyâ ongghu-ongghu, dhâbuna ongghu-ongghu, faqad ongghu-ongghu nyakè'è dâ' ka sèngko', dhâbuna Kanjeng Nabi. Sapa-sapa orèng sè nyakè'è ka sèngko', maka ongghu-ongghu nyakè'è Ghustè Allah. Sapa-sapa orèng sè nyakè'è Ghustè Allah, falahu an-nar, maka kennengnganna orèng iyâ è dâlem naraka. Wa fil khabar, qala Allah Ta'ala, ècarèta'aghi dâlem sèttong hadis polè, Allah Ta'ala nèka adhâbu, "La tuhaqqiru abdan, abdan li ataituhu ilman." Jhâ' sampè' sampèyan kabbhi, jhâ' sampè' bâ'na kabbhi menghinakan, merendahkan orèng-orèng sè èberri' èlmo bi' sèngko'. Nèka dhâbuna Ghustè Allah. "Fa inni lam uhaqqirhu hina 'allamtuhu." Saongghuna sèngko' ketika aberri' dâ' ka orèng, aberri' sèttong èlmo, maka orèng jâ' bi' engko' èangka' dârâjhâddhâ. "Fala tuhaqqiru," maka jhâ' sampè' ngèna'aghi sampèyan, jhâ' sampè' ngarendhâ'aghi sampèyan, ghi. Pon. "Wa innal malaikata la tada'u ajnihataha hatta tamurra 'alaiha hamalatul ilmi wa tullabuha tawadu'an wa ikraman." Malaikat nèka membentangkan kedua sayapnya, kedua sayapnya untuk orèng-orèng sè andi' èlmo mèlè bisa ajhâlân è attassa. Alasan kenapa membentangkan sayapnya? Tawadu'an wa ikraman. Karena andhâp asor bân ngormat ka orèng sè andi' èlmo. Artèna, kesimpulan dari hadis bân dhâbuna Ghustè Allah nèka, jhâ' sampè' sampèyan nyakè'è, jhâ' sampè' ngèna orèng-orèng andi' èlmo. Baik orèngnya ulama, kèyaè, ustad, santrè. Santrè sakalè pokok andi' èlmo, sampè' ngarendhâ'aghi bi' sampèyan. Hormat-hormatnya, tawadu setawadu-tawadunya. Paham? Mon asalaman bân orèng andi' èlmo, ciom tanangnga. Paham? Kèng jhâ' bi' lebbi. Paham? Pon. Hormat sehormat-hormatnya. Jhâ' ngalebbi'i orèng sè laèn. Jhâ' tabâlik sampèyan. Bânnya' orèng tabâlik. Marè abhâjâng, conto, nèka kejadian nyata, marè abhâjâng, abhâjâng. Nèka orèng, nèka santrè, nèka ghuru è tengnga. Morèd è tengnga. Morèd è tengnga, è sampingnga ghuruna, è sampingnga orèng laèn. Sè morèd nèka, sè ta' ngajhâr èciom tanangnga, dhing sè ngajhâr abâta bâgi kènè' rowa, asalaman cèng-ngècèng. Kan sala kaprah nèka. Nèka bentuk kakorangan, kakorang ngartèna sampèyan nèka. Nah, nèka kenyataan nèka. Jhâ' sampè'. Arapa? Karena nèka, pon ancamna Ghustè Allah bân Ghustè Kanjeng Nabi nga' nèka, "La tuhaqqiru, la tuhaqqiru." Jhâ' sampè' ngèna'aghi orèng-orèng andi' èlmo. Jhâ' sampè' ngarendhâ'aghi. Bhâghus orèng, ya, orèng terdekatnya. Hatta orèng towana dhibi' sampèyan. Orèng towana dhibi', tarètanna dhibi', jhâ' sampè' sampèyan merendahkan orèng-orèng sè andi' èlmo, sè ngajhâr èlmo, sè ajhâr èlmo, sè nyebbhârraghi èlmo. Paham? Hormat sehormat-hormatnya. Mon orèng ka sè pernah ngajhâr, nèka sampèyan abhâsa. Paham, Mal? Abhâsa. Tèngkana jhâ' ghâp-salagghâbhân di hadapan orèng sè andi' èlmo, sopan. Dârâna aracon, kèna. Kapan-kapan orèng nèka langka, mestè abâlâdhi. Paham, ghi? Allah Ta'ala sè ta' tarèma. Mon orèng andi' èlmo direndahkan, Kanjeng Nabi sè ta' tarèma. Ketika Kanjeng Nabi ta' tarèma, Allah sè ta' tarèma. Ketika Allah direndahkan, ta' tarèma, bi' Ghustè Allah èancam maso' naraka. Paham? Oh. Ya. Nèka at-tahdzir min mu'adatil ulama, ancaman bagi orèng-orèng sè bâji' ka ulama. Pon, siapapun gurunya sè pernah andi' jasa ngajhâr ka sampèyan, hormat sehormat-hormatnya. Jhâ' sampè' la. Mon ghuruna ghi' ghuru kadâtengngan dâri lowar, dâteng merantau, dâteng mondhuk, kènterrè, salammè, ciom tanangnga. Paham? Paandhâp asor. Jhâ' karo bât-lèbât. Bânnya' kejadian nèka mangkèn. Polana abdhi ta' katemmo, ila katemmo, karo. Dâri ta' ghâlânon kadhâng. Ta' salaman kadhâng. Nèka kèng loppa. Paènga' bi' sampèyan, bân sampèyan dhibi' jhâ' sampè' loppa jhâ-budhiyân, paham? Jhâ' sampè' loppa ka orèng sè pernah ngajhâr syariat ka sampèyan. Hormat bi' sampèyan. Qabdul ilmi bi qabdil ulama, Allah ta'ala a'lam. Al-Fatihah. Cok, dekat, Mang, cek. Pakai ini.